Hai jirpo jirpi do-an aphan ta. Hai Karbi Anglong. Jo don marlitum non abangke neli hedi. Hem an dambom, hem palebom. Lasi hem an dampo. Lapen pini abangke eson abostu asi asapso prekjak ahormu nangtum aphan nangpaklangji lapen unbox unbox ponpo. Lake isi ke kenangsot mate isi very important mate isi useful abostu lo labang don marlitum, labangke inut a-student pulo tangte student atumsi chechinilo lake. Neli ta inut student lang mati di. Lasi neli ta chechinilo pen student atum ane chechinipo lasi nangpaklang damji lalo. Lasi hala abang unboxing dampo. Pelo. Aho pelam chethan pulote hedi don marlitum neli ta hedi mane inut student lang mati di, charlibom lang mati di. Neli amat neli abang ta non jo la dissertation pu isi a-paper hedi, dissertation pu a-paper abang sir professor atum nangpidetlo ma laso aphan paklem toi lasi halaso apot kacheklemji aphan neli abangke hedi. Mane kaike ta kenam nang-onglo mane ke-ong ong onglo ma he. Amatsi poisa ta loss ra titi pi ason namchom namchom ke amat non phoi abangke apot a-bundle pen vandet pelo lasi. Talang te nangtum aphan nangpaklang damji don marlitum. Non dambom nangte don marlitum labangke neli bonglo. Ya. Labangke neli bonglo. Rahul Hanse labang. Therak ne pini la nanglang ahe lagi lagi. Tata ne don marlitum. Aja pading nilo. Don marlitum ne la thelonglo. Nah, don marlitum. Ya. Neli SRK. Ya, ya. Neli bong abangsi ingni thanlo jo. Don marlitum labang lo pini abangke jo. La hedi. Lake isi important mate isi kenangsot abostu don marlitum lasi labang lo. Unbox ponpo. Thangthe pini to lale neli bong ne pa-unbox rong na. To. Ai, ulai oi, toi te ulai no to. Oi te. Ulai elo, lalo. Anke lake dak thalang amen paklang sinang first la amen lo labangke My Choice pu. My Choice and Video. My Choice and Video tho. Anke ene ke labangke lalo. Ene ke laheno alo lo A4 size pu lake ene ke. A4 size a-page don marli ene labangke. Dak tok no Trident Group tho. Trident. Look at me. Anke lalo don marlitum nane mane ke ene ke lalo abostu abangke lake A4 size a-page lo. Lake inut a-student pulote hedi kenangsot lo athema, neli first non abangke la college student mate university student atum aphan abangsi aphan nangthan pangchengpo. Lasi inut jongsi mane inut a-university a-student. Lapulo, don marlitum alam abangke lapulo, lahei abangke jon neli jo de otan mati di, la neli deng kedotan ke lake A4 size a-paper mate A4 size a-page pulo. Lapen pu abangke neli bonglo, labangke Rahul Hanse nelitum ta theklonglo, lo chinibomlo, aphrang video ta klangdunbomlo. Lalo. Alam lapulo mane neli ta inut, non abangke inut university, mate university student mati di lasi. Lapen non neli ahok le he, MA fourth semester angdeng ansi neli non lo, kedolo pen non MA fourth semester angdeng si charlibom le amat. La non, la isi a-paper do mane inut isi dissertation paper pu pu isi di, isi do do mane la he. Lasi laso dissertation paper lo aphan hedi, itum kacheklem nangji, mane dopikpik ong-o. At least mane pine 60, 70 page ansi tok nangkok ti lasi. Laso aphan mane, laso na A4 size a-page abang hedi, jodi sakep ingkoi nam krai pulote mane loss o titi. Lasi, neli abangke amane a-bundle pen hedi, akethepo pen vantan lo jo. Jate, jong hele tok, jong hele tok pusang hedi, mane ik-elo pajalo. Lalo. Anke la-anchot ta kali ako la home assignment pu pu ta do do mane he. Home assignment pu abang ta cheklem nang-o chetok nang-o lasi. Halaso along ta pine home assignment ta pine 15 to 18 mate 20 page ne anke tok nangkok titi lasi. Hala dak pu same dak pen enpo sonjalo. Lapen ne non la, ne non la MA along, so ne la fourth sem along loksi ne sarita paper do. Sarita paper pen isi ke la dissertation lo. Dissertation along chebonan po lapen ako la tinta paper abang ta ne home assignment tok nangji lasi home assignment chetok aphan abang ta dak pensi ne abangke enpo pajalo lalo. Lasi la undergraduate mate la BA angdeng charlibom atum ta, BA punon, BSc punon, BCom punon, punon latum ta la practical puji pine assignment puji ason do ta bo lasi halatum college a-student atum jongsi laso video nanglangdunbom pulote alangtum ta chechini repo la mane isi mane A4 size a-page ka-important ke kopi aphan ma lalo, don marlitum. Lasi. Lalo. Lapen pensi neli kedamtang video song ta ne mane isi paklangpon nangthanpon mane jar bostu nam pulote hedi mane, namso nangne mane, nam hedi pathe-o si keme pu la than la mane. Non example de laso A4 size a-page ne jodi 10 rupees mate 20 namdom pulote mane 10 along pine ne pakep mate pak ingkoi lason si longchot di. Sa non abangke ne la bundle lake thepo pen lake only 200 vet. Yo. Ene dak price along tokpon ke, dak ene tokpon ke, nangphan theklongji yo. Dak ene tokpon ke son ne he, 275 pusi tokpon he dai yo. Same la ahokpet ke 275 en-e don marlitum, lahai only 200 chot lo. Lasi isi di discount mepik lo mane. Lapen 200 abang ke nam pen ladak ko-an a-piece ne ke-ongji ladak mathatha lalo. Te bule ne jongsi na nam krai, sa kep ingkoi si nam asonte ne la-an longponpedet athe. Lasi lalo don marlitum. Lasi alam abang lalo profit abang ke. Lalo. Lapu don marlitum ante laso videos along abang ke lapu-an kaningje-oji mane than-oi ta avelo. Lapulo lasi ne la mo la-an chotlo je. Neli abang ke mane la ne di la non la dissertation paper non lom ne cheklem bom mate chetok bom le he lasi laso aputhak ahut abang ke la A4 size a-page abang ke kenangsot titi lasi. A4 size a-page abang ta unboxing ponlo, nangtum aphan paklang ponlo lalo. Lapen ke lalo. Lapen ke isi di alam na than kangtung abang ke lapulo. Nanglitum di jar bosut naim pote di mane nam-o si kakeme. La neli kedamtang a-video along ta neli nangthan ponlo paklang ponlo mane. Jar bosut ta nam-o si kakeme pu athe ke lahenlo. Thema ne non laso apot ta ne nam chet chet. Sa kep ingkoi si nam asonte ne ko-an ne mane ke loss ji. Sa non abang ke ne amut namdetlo nam-olo lasi ador ta ador comment ta ne longloklo. Lapen ke apot ta ne quantity ta ne dopiklo jokelo lalo. Lapen nangtum lason A4 size a-page nam nam pon dia company do. Jenama JK pu company do, JK Copier pu ta do. Lapen ahak abang ke My Choice pu company do lasi. Labang ke laso non non ne long kedo abang lake My Choice pu company abang don marlitum lake yo. Chalo lasi. Labang ke My Choice pu abang. My Choice pu abang lo, labang ke. My Choice pu abang lo. Lasi. Lata heno ne lata mesen lo ho. Lata he lapen. Labang asap ador komchet lapen hala isi JK pu abang hedi. Hala JK pu abang ke ador so chet asapso. Hala abang ke. Hala abang ke an ador so e. Lalo don marlitum lapen neli bong atum ta abang lo jo. Langtha hala ke Rup Sikha. Rup Sikha. Pu la amen Hansepi lo labang ke. Kadihun pu abang kali lo hala abang ke. Ini bong dong side lo jo. Labang ke Rahul lo jo. Rahul churu chichi. Ya. Ne. Lalo don marlitum te laso videos along ke dei. Lasi non kevangji videos along chetong thu bom nang don marlitum te lapulo. Lalo bong atum lo. Bong atum lo lake dei. Lasi ne channel along ekdom first time lang pon dei nangkelangdun atum hedi. Lasi like nangpidun tha, nang subscribe dun tha, lapen share tha don marlitum dei ho. Cherap cheroi nang neli ta Karbi apot mane Karbi Anglong along ta mane arat dolo non ke YouTube kelang aphai pan mate YouTuber ta dolo lasi. Sam la-an so si aksi ong ta lang pu do ne ta ning matha mane komong lang plus si mane bangso son chem ta do thek una lang. Video ke record no asan asan. Hari bang tum nai mana ke ke naki hoi don lak lo. Te lapu don marlitum dei ho ante ekdom to. Kardom punoi to, ne subscribe han. Kardom. Bye bye punoi ke. Bye. Bye. Chalo.